Ya, selamat betemu baru kitai. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Au nasib tu ulih datai mak pagi da pelaba ke angka mak lemai ulih lagi ngenatai ke siti da. Laban tu tumu ku datai sehari tu. Arap ke nya meh, arap ke bisi peluang. Au. Yah. Ngambi kena entu mayuh enggau masau masa tauka peluang kena kitai becherita. Aku nerus enggau cherita ka penatai ke aku pagi tu. Nyadi peninga penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita Junan ba. Tusun ke 46. Nyadi tusun ke 45 cherita tu deleka ka aku naka sida tu ke nurun ngayau. Tu ka begiga ke munsuh iya ke udah munuh bala sida ke ngiga buah rian suba tu. Tang sekali tu sida tu nyau udah ngalih ngagai menua munsuh. Nyau udah ka datai ba ukai ka datai menua munsuh ke udah dalah sida iya ke tiga buah rumah iya ke bejarit udah dipansa magang udah ngelebus nya. Au rumah Rudup, rumah Ajing enggau rumah Nyelipan suba udah dipansa sida iya. Tang utai ke nanggul sida tu kenu ko maya sida ke baru udah ngelebus ari rumah Nyelipan suba nya rumah ke penudi dalah sida iya. Lama diri ke sida udah ngelebus ari nya kenu ko. Sida tu bisi dek serang jelu iya nya bandau. Ngachau sida iya lebuh maya ka ngidup api. Lemai nya kenu ko cherita tak enda entu ulih ngidup ka api sida iya. Enda entu makai manah sida iya. Laban kebuah baka nya api nyu kachau bandau nya. Desumpit sida iya bandau enda ulih sumpit. Teketik magang laja kena sida nyumpit lanchat diri ga bandau. Bandau ga chukup besai. Ukai ti ulih laban-laban iya ngemesai nya. Nyadi meda baka nya kenu ko ngachau amat meh bandau tu deh. Disumpit enda ga ulih. Pia deh ko sida iya dia meda baka nya Junan lalu nguji uhh baru ka angkat tudah Junan tu. Kasih ke meda bala sida ke bukai nadai berani siko ka ngelaban bandau nya. Nyu surut deh sumpit enda ga ulih. Reti bandau tu ukai entu bandau sengapa pia deh ko nya. Nyadi Junan palung kecek ku dia kenu ko cherita nuju bandau nya tadi. Nya iya meh Junan datai ngekecek ngagai bandau nya, bandau nya palung kecek ga ngerari kediri. Rari iya meda Junan nya. Meda orang bukai tai enda rari. Au meda Junan iya tau rari. Kenu ko neh. Nadai ga nya nemu ga nya rari kitai mensia. Pia deh ko Junan. Meda tadi ta ngasak amat ka ngelaban deh. Nyu rara api kitai ngasuh kitai enda tepakai ke utai, enda tetunu ke utai. Nemu ga iya takut ka aku. Pia deh ko. Junan bejako. Ingat kita utai ke kena Junan tu nemu kita. Au angka kita ngai ngai kita enda ingat utai ke baka buah periu dua suba beri keling sebayan uhh nya nyadi duko ke dibai Junan tu ingat kita duko munsuh suba duko kaduk uhh lebuh maya seduai iya umpau ke de tangkap munsuh suba. Tang umpau nadai bulih duko maya nya. Umpau tu kering tulung tu gerasi tang udah mati nadai dikenang kitai agi umpau udah mati. Nyadi meda bandau nya ke udah rari kenu ko sida baru berasai nyamai dia diau dia tang sida iya enda ngidup api agi. Angka randau nya enggai enggai meda api pia deh ko. Enda sida nya ngidup api. Nyadi tinduk dia meh semalam nya. Nganti ari ketawas endur ka ngejang ari menua nya laban dikira menua nya enda entu manah endur diau meh enda entu manah endur malam. Ka pindah ari endur nya tadi enggai nyadi laban hari ke nyudah lemai amat. Enda dia pajak ke aja. Tang semalam nya Bandau amat nadai datai agi. Nadai ngachau sida iya. Jenak meh sida iya tinduk dia. Kenu ko cherita. Iya mari tawas berumban sida iya ninggalka menua nya. Majak ke bejalai. Nyadi nyu semak agi sida tu enggau rumah enggau menua ke tuju. Kita nemu rumah Sigau tu suba jauh tau deh. Ga sida nya ke begiga suba ngiga orang ke patut nulung sida lama berapa lama sida bejalai endur sida temu ke sida tu rumah Sigau suba jauh nya umbas iya. Enda nemu nya bisi orang sida suba. Nyo nama deh bejalai meh sida kenu ko cherita endang baka selama ari ke temu ke menua munsuh aleh meh enti empai betemu pajak ke aja laban endang sigi ngiga. Enda ngira pengelama deh kena ngemuas ke ati laban bala sida udah dibunuh orang enda ngadang tang kira sida sigi nadai ke bukai munsuh endang sigi munsuh kiya ari nya sida tu majak. Bejalai ngiga kia taja pempai temu. Laban mayuh menua munsuh de rumah munsuh udah dalah se sigi tunga kia magang. Tu tentu ke jauh agi pia deh ko nya. Tap aja sida bejalai endang baka ke ngelama tu. Iya mari malam sida bemalam iya mari tawas sida iya bejalai. Kenu ko. Nyadi te enda berasai sida iya bejalai nya baru sida iya. Bisi tetemu ke dandang umai orang. Dandang umai orang temuda meh baka nya neh. Nyadi dandang umai nya da pelaba ke ukai puma sepintu dua umai dia. Kebuah iya baka nya tak ari seradak sungai sampai nanga sungai kiba kanan endang sigi temuda orang taun baru taun nya ke udah. Reti nya. Kengka sida dia tak begulai bumai dia magang, enda bepechah, pia deh ku sida. Nyadi munsuh tu kira sati sepenemu, enti kitai enda bejimat, enda entu ulih laban kitai, laban orang ditu tak begulai magang, pia deh ku. Runding sida ke bukai nya, tang Junan nadai meh ngembuan runding nya, ngembuan rati ka bebunuh aja Junan tu. Ooh nama deh. Nyau datai ba langkau umai, ukai langkau umai nya dandang umai ke lama temuda. Nyadi Junan ngemai sida ngetu ditu umas tu. Pia deh ko Junan tadi. Nyadi maya sida ke ngetu dia bemalam sida iya laban nya ukai umai taun nya umai taun siti deh. Temuda taun siti. Nadai meh sida nyangka utai ke bisi nama-nama. Tang taja pia endang sigi bisi bekau orang. Orang ke bambi ke utai ke anggai temuda meh nya. Nya nyadi sida iya lalu bemalam dia ukai ba langkau sida tu malam ngaga endur kediri enggai sida iya bemalam ba langkau. Mayuh diri sida iya kenu ko. Nya maya sida ke bemalam dia endang baka ke ngelama tu bidup ke api semua laban tu nyudah semak rumah munsuh. Kenu ko nama ngiga utai ka dempa. Nama deh sida ke ngebuk sebelah tebing ai semua bisi temu ke gerama undang ikan macham deh. Sigi baka iya orang kelia deh. Kadang-kadang jelu ke ulih sida nyumpit sebedau ke datai dia endang dia mengintu iya. Nya. Nyadi sekali sida iya meda bayak kenu ko. Mit enda anak bayak besai agi ari lengan besai mimit ari lengan. Nyadi bisi ga bala keda iya nyebut puh nya nya pelambat enggau bayak nya sumpit pia. Pama meh nyamai ndai seh bayak pia deh ko. Keda bala sida kedua iya laban nya ke kira besai agi ari lengan deh. Benung ka benung manah enti bayak neh iya besai agi ari lengan. Tang kenu ko cherita bisi bala keda enggai makai nya agi luchek. Bayak nya. Ya deh ko. Nama guna nyumpit ti ke mesai nya. Enti tak besai sekali nyamai ga disumpit. Pia deh ko. Nya mekang pia ga ko bala keda iya. Nya. Nyadi nama deh sida enda nyumpit bayak enta deh tangkat pala lama merening sida pia nya. Nyuki kitau pala bayak. Amat iya enda besai tang meh bayak nya deh berati ke sida iya. Sekali kenu ko cherita. Empai entu bangat lama sida udah beratika bayak. Tak malik sida ngagai tisi sepiak peda sida tak mayuh endal. Bayak ke mesai-mesai nya tadi enda entu besai endal. Tang sida iya laban nya meh enggai nyumpit laban nya ke agi mit. Enggai kiruh bepalu ke nya meh. Tawak ke aja. Nyadi bayak nya pan lalu mupuk ngilik sungai nya bejalai deh. Enda ga ngachau sida tang pala siko bayak entah deh lama berati ke sida iya endang sigi baka iya jelu. Pemai bedau sebedau hari endang sigi berati kitai ngachau iya enda enti kitai enda ngachau enda enda sida entu belanda enda deh. Tang bayak nya ngerari kediri. Kenu ko. Nyadi nama deh sida iya lalu bintu ke utai ke ulih sida dia meh makai semua maya nya. uhh Nyadi lebuh maya sida ke makai kenyang meh nya ikan gendang sigi mayuh. Utai bukai jelu pun endang sigi bisi. Malam nya Junan lalu ngerandau sida iya. Nyadi kitai bela meda. Pia deh ko Junan sebedau sida ninduk kediri. Tu udah datai ba temuda orang nyadi deh pelaba ke enda jauh rumah orang ari tu. Kitai berengkah hari pegila enda tau enda bejimat kitai bejalai. Laban kebuah ke enda tau enda bejimat enggai ke orang nya bisi mansang ngagai umai ngagai temuda kitu dulu tetemu kitai. Nalah deka megau ke orang sebedau kitai datai di rumah orang udah dulu deka megau ke orang tusah kitai. Pia deh ko Junan ngajar sida. Sida sigi amat nitih ke ajar Junan kenu ko. Nyadi pia mega laban tu ke udah datai ba menua orang tinduk anang bangat tak tinduk mati. Nemu nemu meh kitai nyaga diri. Enggai ke tumbuh tau ditegah orang ga. Pia ga ko Junan. Nyadi sida iya endang sigi. Semua jaku ajar Yunan masuk magang ngagai sida. Nyadi lemai nya kenu ko laun Yunan tu tinduk. Sida bukai nyudah bisi munyi dinga iya. Udah nya kira nyau tengah malam baru Yunan ninduk kediri kira baka ka bejaga Yunan tu tadi. Maya iya ke ninduk kediri kenu ko cherita. Junan tu tadi lalu bemimpi betemu enggau apai iya Akam. Eh ba maya utai ke beketo meh endur iya ke ka betemu orang nya. Nyadi Akam lalu bejaku enggau iya Junan peda deh utai ke datai ngabas kita nya. Nyadi deh peda kita bayak nya. Enda tau enda bejaga, enda tau enda bejimat kita. Bayak nya depeda dep mit, nya ga agi anak iya. Enti dek ingat Junan orang ke iya ke madam ke api kita suba. Nya meh indu iya. Enti nya datai ngelaban kita enda tau enda ngering diri amat amat, enda tau enda bejaga amat amat. Laban nya ukai bandau sengapa. Depeda dek bayak anak iya nya mayuh nya. Nyadi ke depeda dek mayuh nya iya nya sigi udah nemu kita datai kitu ku nya. Enda alah dek pelalai. Nyadi iya nya pulai kin bepadah nya. Bepadah ngagai tuan iya. Bejaga bala kita belah rantau jalai. Takut ke raja iya nya bisi ngipa kita. Iya deka akam nya bejaku enggau iya. Nyadi bandau nya ukai bandau sengapa. Nya meh bandau iya ke nulung Tuai rumah Sigau iya ke munuh bala kita ngiga rian suba. Nyadi enti bala deh nya bukai besatup enggau tuai rumah Sigau nya tauka bayak nya enti nadai nasib angka ta rebah. Nyadi dek aja bisi dikenangi ke bandau nya. Pia deh ko. Akam nya. Tang ingat, maya dek ke besatup enti utai ke enda alah sepi dek ngangau aja dek ngambi aku madah ke Keling Sebayan. Pia dek ko Akam nya. Apai Junan tu suba mati dibunuh munsuh tu suba deh. Ingat kita dibunuh Jelian suba. Nyadi kenu ko cherita. Iya tu ke mati tadi laban ke di sebayan din nya iya ke begulai enggau Keling Sebayan uhh. Baka nya ko cherita tu suba kebuah iya nyau bisi kaul enggau Keling Sebayan nya laban iya sigi ngiga orang ke nulung anak iya te betul amat laban ke Sebayan betemu enggau Keling nya. Nya ke iya ke minta tulung saup Keling nya nyaga anak iya ke agi idup. Baka nya ko pun iya betemu enggau nya. Aaa nama deh tak dani meh tudah Junan kenu ko iya ingat ke mimpi nya tadi. Lalu madah ngagai bala sida iya pagi nya. Laban iya kena sigi laun tinduk. Nyadi bala iya ninga utai ke tusi Junan. Patut meh bayak nya bandau nya suba tak bangat berani enda ngelaban kitai nyau malu api. Endang sigi musuh bandau nya. Pia deh ko bala sida dia mati meh kitai tu. Orang ke ka dalah ka deka dekayau di pulau kitai tu. Nyu orang ke berantu orang ke bebatu. Hah. Patut nya berani amat ngachau kitai kin. Pia deh ko bala sida dia. Kenu ko cherita Junan nyimpan utai nya dalam ati aja. Laban iya agi berunding Enti betemu enggau sigau nya, bekeni meh gaya iya ngelaban nya. Pia deh ko. Nyadi taja dalam iya berunding baka nya, sida iya bejalai, sida endang mupuk bejimat belama. Kenu ko, Junan sigi enda kala ngasuh bala iya dulu. Laban enggai ke bala iya silap, enggai ke bayak nya tauka bandau ke besai bisi ngipa sida iya ba rantau jalai. Nya kebuah Junan enda sigi dulu belama-lama nya. Nyau ke puas-puas sida bejalai nya baru sida iya ninga nyawa orang bisi chapuh meh nya. Reti nya udah semak amat enggau rumah. Junan lalu mai sida ngetu dia. Ngetu sida iya dia kenu ko nganti hari kemalam. Laban ka ngabas pengerapit rumah munsuh. Agi ga rumah munsuh nya ditemu ukai tang munsuh sengapa enggai nyadi enda dabas. Tang taja pia Junan tu enggai ngemai orang bukai ngabah kin takut ke bisi silap. Nya kebuah Junan tadi anti hari malam ngabah pengerapit rumah nya endang sigi iya aja bala iya bai ngetu dia. Nyadi baya sida ke ngetu dia pia mega. Junan enda ngasuh sida ngidup api. Nama utai ke tau empa mata nya meh empa. Enggai ke orang nemu sida udah semak nya. Laban nyawa munsuh udah dinga rumah nya. Ooh nama deh kira nya umbas iya hari kenu ko Junan lalu madah kediri ka ngabah pengerapit rumah munsuh. Datai Junan ba. Rumah munsuh din dia iya meda amat rapit. Rumah munsuh iya ga panjai. Panjai rumah sida sigau tu. Tang manti ngayau mulau sigau tu enda entu beguna ku orang mayuh. Laban ngasai kediri kering. Nadai entu utan utai laban sigau tu. Dek meda sida tu ke ngabas utai kiya. Nya ka sida tiga aja sigau, libau enggau baking. Tubuh tiga aja berani meh. Orang sigi kering siko berani. Anang ditu nyu tiga. Ha? Nyadi kenu ko cherita udah Junan meda pengerapit rumah nya, iya nikal baru. Enda ke Junan tu nyerang nya kediri. Ya. Laban kebuah enda nyerang nya kediri, ngira orang dia pama enda entu alah nya. Laban udah meda agi ke ba mimpi udah bisi orang ke bisi antu nulung ba rumah nya. Nyadi enggai nyadi deseseram ke nya aja mesti ngena atur ke betul. Pia deh ko Junan bejaku kediri dalam ati iya. Udah iya pulai ngagai bala sida iya, iya lalu becheritaka pengerapit rumah munsuh. Nyadi sida dia kenu ko ninga Junan becheritaka rumah nya rapit, mayuh enda sida ke nyuka tekeleput-tekeleput meh. Laban kebuah pia, Junan ga udah bisi mimpi dulu madahka orang dia endang ditulung bandau iya ke nyipat-nyipat api sida suba. Reti nya. Ukai sengapa utai ke dalih sekali tu, nya tau enda naka iya penyimat. Tak ni ku Junan meh ngatur pengawa sida. Nadai sida ngumbai dempu. Sigi ngira dempu enda ulih pulai meh. Pama ngalah ke rumah nya laban nya ukai rumah ngapa deh. Enti nitih ke utai ke dipadah ke Junan. Aaa baka nya ku sida tadi. Ooh nama deh nganti maya ke chukup endo Junan ngemai sida tu enggai bejako tak ni ku Junan aja laban udah ninga utai ke dipadah ke Junan. Kira dini hari, dini hari mabok Junan madah ke sida iya. Mupuk kitai. Dipelaba ke. Maya tu udah tinduk jenak orang. Arap ke utai ke dikenangi kitai nadai ngachau kitai. Pia deh ko Junan tadi. Nyadi kenu ko cherita sida iya bela mupuk magang-magang. Maya sida iya mupuk endang naka iya penyimat sida ke ngenatai kediri ke rumah iya. Nyadi betul endar maya sida iya ke datai ke rumah iya. Malik sida ngagai mua kuta tak nadai meda orang. Ooh nasib amat pia ku Junan. Maya Junan ke ngabas kuta kia sigi bisi orang peda iya. Tang tu maya sida ke datai kia maya ke ka ngalah ke rumah orang nadai peda iya. Nyadi sida lalu ka niki Junan dulu ka niki ke rumah enda sida ka nunu rumah. Tang lebuh maya sida ka niki dia meh Junan tadi tang meda bayak iya ke mesai besai agi ari lengan tadi. Tang niki ke rumah. Niki bayak nya ke rumah terus tama ke ruai kin. Tama ke ruai kin kenu ku iya nadai meda agi. Nyadi tang empai entu lama agi berati ke bayak nya ke niki kin Junan tadi. Dinga iya utai ke ba ruai din nyudah teregup nya. Orang ke ari bilik pansut ke ruai. Kenyit Junan. Sapa meh ke madah ke orang tu nyudah nemu penatai kitai pia. Laban nya ke pansut tadi ukai te semina ruai tengah-tengah nya aja. Kulu kili bela beteregup magang udah nya. Pansut magang nyu besedia nyadi sida iya kenu ko tak nadai entu berani niki ke rumah agi. Junan ka kati ko bala iya nya tadi nyadi Junan penanam diri ba tengah laman dia. Tang maya Junan ke nanam diri ba tengah laman kenu ko orang ke ari rumah tadi nyu udah nurun ke tengah laman magang-magang. Aaa dia meh sida lalu betamu ba tengah laman dia. Amat ke Junan. Sekali tu iya enda entu ngelak ke bala iya bepantap ngelaban orang dia. Sigi iya meh demua. Nyadi iya ke dulu nurun ke besatup enggau Junan kenu ko sigi lalu enda entu nyamai besatup enggau Junan. Aaa lalu rebah rebah pama ngelaban aki kitai Junan tu suba. Nyoo lama agi mayuh agi ngerebah laban Junan dia. Kitai nemu kuta tu rapit nadai jalai bukai masuk endang sigi pansut ngah mua kuta nya magang. Tang kengka ke pansut ngah mua kuta endang sigi besatup enggau Junan. Siku dua meh ke ulih mansut kediri ari nya ulih belaban enggau bala Junan. Iya ke enda iya ke lepas ari Junan. Tang laban bala Junan pemayuh mega nyu enda berasai ga sida ngelaban. Kenu ko. Sekali meh nyu ke puas iya Junan ke bepantap ngelaban sida ke dia. Udah mayuh dengah Junan tadi. Dia meh Junan meda tak tiga iku orang datai tak kurang lebih pemesai. Kenu ko orang nya perlu mansang ngagai Junan. Junan sigi enda ngelak ke bala iya nyatup utai ke nyelai da peda iya baka nya. Laban takut ke nya meh ke orang ke nama Sigau pia deh ko iya. Iya lalu belaban enggau tiga iko nya. Amat tak beding dop belakang Junan kena timpo duko kena pantap duko sida iya. Tang nakal amat ke Junan tu tak enda telih. Agi ke Junan tu enda nemu lelak. Nyadi betul amat sida tiga nya meda Junan nya ke suah enda kena tang enda telih. Sida tiga nya tadi enda ngelaban orang bukai nya ke pemanah iya. Lalu besaup ke Junan aja. Nyadi bala munsuh ke bukai nya tadi laban Junan nyu kiruh laban sida tiga tu lalu pansut magang nya ke belaban enggau bala iya din. Betul amat sida tiga tu enda ngelaban bala Junan ke bukai. Kenu ko Junan penyu kiruh laban tiga iko nya aja. Bendar Junan nya pantap taja pa dulu ari tu mayuh udah dengah iya tang sekali tu iya ngelaban sida tiga nya. Bendar amat nya. Nyu kepuas puas kenu ko cherita. Nyau ka kerebak tawas hari. Enda meh sida tiga nya rebah, Junan pen enda mega rebah. Benda lama. Nyadi bala munsuh ke ba rumah laban rumah endang sigi panjai ngemayuh nya ga. Bala sida Junan bekenya ga. Bela agi bepupuh laban munsuh endang sigi amat mayuh. Tak enggai ambih-ambih. Nyadi bala sida Yunan pen bisi mekena. Bisi ga ulih taja pa nya utai ke debai Yunan orang ke patut nya. Tang ma nya meh orang ngetan ke rumah deh empu pan ukai meh orang sengapa. Nyadi bepupuh sida dia. Nyau tinggi nyau tumbuh mata panas kenu ku cherita agi ke utai nya empai ambih. Munsuh ke belaban enggau sida dia. Sida iya pia mega bisi rebah bala Junan, bala munsuh nibuh kira mayuh rebah kenu ko. Tang meh lalu enggai ambi. Nyo nyau tengah hari kenu ko agi ga. Tiga iko tadi amat ka enda nemu lelak. Kenu ko cherita belaban enggau Junan. Bala ke bukai bekenya bela bepupuh sida. Sekali meh kenu ko menyuh bela enda liat ati sida tiga enta dek. Iya ke ngelaban Junan siko aja. Laban ngasai kediri enda liat ati meh. Enda entu aleh antu mensia tu pia meh ko jako sida tiga nya. Dia meh sigau kenu ko cherita lalu manjung. Tang manjung mesigau tadi. Iya perlu madah ngemai libau enggau baking rari ke tisi dulu udah iya ke manjung. Sekali udah iya manjung dia meh iya meda Junan meda bandau iya ke mesai bandau ke ngerara api sida suba. Lalu datai kia amat besai nya dipeda iya. Nadai beruko bandau tu kitai nemu bandau. Tang iya Iko iya endang semampai nyipat ngagai Junan belama-lama. Tang Junan umbas iya ga neh. Besipat iya kenu ko cherita laban Junan ke endang lanchat. Kadang-kadang Junan tu nepan atas pala bandau nya. Ka mantap bandau tang ba bangat pama enda entu ulih. Liat diri ga bandau kulit bandau kitai nemu iya udah chukup besai pia. Enda entu ulih. Tang sipat iya meh Junan kenu ko cherita pia ga laban Junan ke agi lanchat. Enda ga entu ulih iya. Nyadi leka kitai dulu Junan ke ngelaban bandau nya siko aja. Tadi tiga orang ke laban iya Sigau, Libau enggau Baking. Nyadi sekali tu tak bandau siko aja. Tang bandau bangat liat amat. Enda entu ulih pantap. Kenu ko. Nyadi Sigau lu ketawa heh sepe deh akih. Nya utai ke ngelaban deh. Au kumbai deh ulih tunik-tunik deh sengapa kami tunga kitu. Berani endar deh ngenatai kediri empu kitu. Pia deh ko Sigau. Legi deh sepe deh sigi dempa bandau nya. Pia deh ko. Sigau bejako. Nyadi Libau enggau Baking ninga Sigau nya munyi nya ketawa aja amat ne akih. Awak ke ensepek awak ke ba bangkai nya dempa bandau nya awak ke bandau nya kenyang baka ke makai bangkai sida ke empat iko suba. Ngambi ke enda ibuh diintu bangkai nya. Enda ibuh dibuai. Awak ke bandau nya kenyang. Pia deko Libau enggau Baking iya makih. Jera iya berani datai kitu. Pia deko Sigau. Sigau lalu chekak pinggang. Gaga amat meda bandau amat tanda nemu lelak sipat kanan sipat kiba iko enta dek nyipat ngagai Junan kenu ko. Nyadi Junan tu laban sangkuh Junan sain terang sangkuh Junan nya meh kena nyilat. Nasib kena patah da sipat bandau nya. Ukai main pemalam enti kayu ngapa laba ku patah tang enteran sangkuh Junan enda sigi besai tebelian. Ari nya lubah enda patah nya meh kena iya besilat lebuh maya bandau nya penyipat. Tang bandau nya dipantap iya tak. Enda entu ka telih enda, enda entu. Kulit iya pen kekadang lengam aja depantap Junan nya ngena pedang tuai rumah kaduk suba nya. Iya ke bisi pedang nya ke ulih iya maya iya ke ngerari kediri ari menua nyin suba. Nya ke kena iya. Kenu ko cherita. Nyadi nyau ke puas puas Junan ke ngelaban Bandau tadi. Junan pen nyu bisi meh berasai lemi tulang Bandau nya pia mega lalu enggai telih telih lalu enda nemu lelak pama diri. Junan tu ukai kini lelak sebedau belaban enggau sida tiga Sigau, Libau enggau Baking udah mayuh ga orang bukai nya laban iya tadi. Udah nya nyu tampung sida tiga nya dini enda lelak. Tu maya Libau enggau Baking ke ngetu nyau belaban enggau Bandau. Nya. Nasib endar ga Bandau nya tak enda ngelaban bala Junan ke bukai ga. Lalu Junan nya ka dalah ga. Nya. Nyadi nyu kepuas-puas. Sepi utai tak balat kenu ko mati manah mensia tu beketu. Enda lah laban meh orang tu pia deka iya perlu manjung udah nya madah ka. Kalau-kalau panjung nya. Kenu ko cherita. Nya nyadi madah diri mati meh nya. Enda alah meh munsuh tu pia deh ko. Meda baka nya kenu ko tak enda berasai udah iya ke manjung nya tadi dia meh amat tak baka suba meh. Tak datai ribut biau balai asai tak balat la ngempas ke sida dia. Tak enda berasai udah nya. Nya baru iya meda bisi orang belaban enggau bandau tadi. Uhh bandau nya teh nyipak kanan nyipak kiba nyipak ngagai utai ke enda dep peda. Kira tang nya bisi sigi temu bisi orang laban laban bandau nya nyu enda nyipak junan agi. Junan perlu ngetu. Nyadi pia mega Sigau alit nal ati iya. Meda bandau nya tah bisi ngelaban orang tah orang nya enda dep peda pengudah junan nya ke mayung. Nya sapa enda orang nya kini. Nya iya alit enda ati sigau laban utai ke laban nya enda dep peda. Tang meh nya sigi bendar belaban enggau orang. Kenu ko nyau ke puas puas kenu ko cherita peda tang ketik pala bandau. Putus lalu ke bekepak kaki iya. Nya pala engketik deh putus. Nya baru sigau tekenyit eh. Meda pala bandau nya putus. Apu pia deh ku iya. Mati meh tuak aku nya pia deh ku iya. Nyadi tuak iya nya mati bandau nya deh. Iya lalu angkat. Kenu ko mansang ngagai Junan. Nyadi udah tua iya nya mati, iya lalu mansang ngagai Junan kia. Pia mega Libau enggau Baking te lalu mansang ngagai Junan kia. Nyo nama ne nyu tiga baru sida iya ngelaban Junan. Junan baru ka ngetu tadi. Baru udah ngetu. Tang meh sekali tu kenu ko tak enda berasai. Libau enggau Baking Perebah. Nyadi kediri Sigau aja. Sigau pen enda ngering baka ke sebedau tu maya ke bepantap ngelaban Junan dia. Tang meh lama diri iya belaban enggau udah Libau enggau Baking nya ke rebah. Lama diri iya belaban enggau Sigau kenu ko. Nyadi nyau bepupuh seduai dia. Laban ukai ketegal sigau nya enggai telih. Ketegal sigau nya ke lanchat laban lama enda udah ngetu. Aa nya kebuah iya lama tadi. Tang nyu lama kelama sigau pelemi tulang laban iya. Laban Junan udah ga rebah sigau. Temu sida dia. Nyadi tiga iko nya meh orang ke sigi tegal kering ba menua nya Sigau, Libau enggau Baking udah rebah. Meda baka nya bala sida tiga nya tadi iya ke bepantap enggau bala Junan ke bukai kenu ko cherita lalu madah kediri enda alah meh utai ke beketu pia deh ko. Nyadi sida nya lalu bebebai madah kediri ngemai rari. Raja kitai udah mati. Nadai guna ngelaban pia deh ko. Tang sida ke nyebut ka rari baru ka madah diri rari tang sida te enda berasai tak bisi orang ga ngelampat sida iya asai iya laban nyu enda dipeda nyu udah rebah rebah sida iya ngelaban utai ke enda dipeda. Kenu ko nya nyadi munsuh iya ke ba rumah Sigau tu ambih. Nadai agi. Siku nadai meh tinggal kenu ko iya ke enggau sida bepantap. Orang ke. Ba rumah nyin agi bisi iya ke enda rari. Iya ke indu orang ke tuai nembiak endang sigi agi bisi din. Tang laban Junan tu sechukup pedih ati ngasai kediri udah lelak datai kiya jauh amat bepantap pen udah bendar bala sida pen bisi rebah iya enggai ngalau te nya lalu bai iya tunu taja orang udah nadai ngelaban agi bepantap rumah nya lalu bai iya tunu bai Junan tunu kenu ko tunu sida rumah. Ha udah sida nunu rumah nya sida iya meda nadai agi munsuh. Angka bisi ngerari kediri ke enda kitai nemu. Tang ke engka ke peda udah amih magang iya ke dia. Sida pengetu kenu ko udah rumah nya amih angus sida ngetu dia endang baka ke ngelama tu meh. Enggai ke sida bemalam ba tengah laman munsuh ke udah udah angus rumah nya deh. Sida ngemai pala ngumpul pala ni ke deka dirempu. Sida lalu pulai bemalam ba langkau pemansuh sida din. Nyadi kenu ko cherita, maya sida ke bemalam ba langkau pemansuh, mayuh amat meh utai ke dikerandau sida ngenang pama amat munsuh menua tu. Enti kitai tu jai nasib ambih kitai tu, tu udah mayuh bala kitai ruat tinggal ditu laban munsuh tu, kering munsuh menua tu. Pia deh ko sida iya. Nya meh amat pama munsuh menua tu. Enda kala besatup ngutai ke beketu. Pia ku Junan, mayuh udah enggau aku tu besatup. Tang metu orang ke pama amat. Iya ke udah dasai aku. Pia ku Junan, nyadi kenu ku cherita taja pen sida bekenya mujur sida bisi meh sapa ni tau nadai parai kitai enti nurun ngayau deh. Tang meh Junan agi idup bala sida iya agi mayuh ga iya ke ulih enggau mulai kediri kenu ko. Tang meh mayuh ga mati. Sida iya lalu bemalam ba langkau pemansuh dia. Nyadi maya sida ke bemalam ba langkau pemansuh, Junan lalu mimpi baru betemu enggau apai Akam. Hii Junan, laun endar dek madah diri enda alah. Enti dek enda mimit da dek laun mayuh bala kita tinggal laban munsuh nya. Laban sigau nya nyu baru ka angkat eh. Ka angkat ngelaban bala dek ke bukai nya ngemai bakih iya dua iko nya. Eh uji dek mimit da laun madah mayuh bala dek tinggal laban sigau enggau libau enggau bakih nya. Tang nasib ke dek mayung aku sigi madah ke dek. Keling sebayan sigi enda angkat ngapa enti dek enda madah ke utai nya enda alah. Semadi mutai enda alah kita mensia anak mensia baru iya ka datai nulung enti utai agi alah kita kita enda madah enda sebana enda manyung enda ngangau enda iya nulung enti iya aku aja aku enda tetulung ke dek. Pia deh ko akam nya apai iya bejaku enggau iya. Nyadi ka ne nesal ka ne enda Junan nya laun endar manjung sepi utai ke agi ulih enggau bepantap. Nyadi nya baru iya nemu. Enti iya ke agi tak bepantap lalu manjung ka kini. Nyadi kenu ko cherita Dani iya tadi iya nusi ngagai bala iya ke agi idup dia madah utai ke nyadi dalam mimpi iya mimit da laun manjung sida iya mayuh agi tinggal dia. Ya deh ko. Nyadi nya meh utai ke dipadah sida ngagai Junan iya ke agi enti kitai tu agi ngayau mulau sema iya agi. Anang ngelak ngelama nya tak ka niki rumah munsuh lalu ngangau kitai minta tulung orang. Pia ku sida ngajar. Kenu ko nya nemu nya ulih kena iya baka nya. Nyadi taja pe enda kitai berau nemu nya ulih enggau enda cherita Junan leka ka aku ditu mayuh ga udah lebih. Nyadi peninga au cherita Junan tusun ke 46 leka ka aku ditu. 47 dinga kitai baru pegila nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Linang Channel subscribe kita ngambi kita bela ampit cherita ke dikenatai ka aku ba channel aku dua iti tu mayuh cherita ka dikenatai ka aku tang meh nadai entu panjai-panjai agi cherita peda aku ka tu pebulu ulih aku ngumpul tu nadai entu panjai bisi tusun 20 lebih bisi ke bekenya ne tang kitai ka nemu udah tu ila agi kena Junan ngayau. Ulih kena iya ngangauka orang ke nulung iya sebedau bepantap enggau munsuh madah ke utai nyenda alah ka kena orang nya nulung tang ba tusun ka datai kitai ninga enti nya ulih. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.